Hoih ei, hai le guai, tuni takin ah ka lungsim sungah om kei khat in bang hiam cih leh, i upna in hong khel thei hi, ci ei ve. I upna, upna in hong khel thei hi mawk kai ve. Tua pen tu sung tengah ka lungsim sungah hong om kei khat hi. Tua ahih manin ah a no bek hi lo, keimah mah zong Topa hong hopih nuam khat, hong hopihna khat hi ding hi cih pen ka phawk mahmah hi. Ahih manin ah i upna in ah hong khel hi. Hong bangci khel hiam cih pen a banin ah hunte a zang to ding hi hang maw. I hun bel sawt pian khin ngel ven, ahi zongin bang ta long pai ding kei bel thei keng in ah, ei pai theih dandan ci nei mate. Leitungah i upna in ah hong khel in, i upna bangin ah hong nungtasak hi. Leitungah. Tua leitungah upna tampi om cihna hi ve. Upna tampi om hi. Upna i cih takteh, den ta gen ni in ah, upna tampi om in ah, tua upnate in ah i nuntak dan hong khel hi. I upna tungtawnin i nuntakna ah, i nuntak kidang hi, kinungta hi cih pen hi takah kiphawksak nuam hi hang maw. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Johan a masa a lian 5 a neu 4-na ah upna in zawhna hi ci mawk kai ve. Um i hih manin ah i upna tungtawnin kinungta, i upna tungtawnin kikalsuan, i upna tungtawnin ah i gamtat zia hong kilaih hi mawk kai ve. Tua in ah hih en lehang leitungah upna tampi om ahi ve. Khristian thugen nai kei dei. Leitungah upna tampi om hi. Tua lakah Muslim om in ci ei, Buddha bata om in ci ei. Tuate, upna dang tampi om in ci ei. Tuate sung panin ah i theih pak ding in ah, ci ni in ah, hih khamul lam, Muslimte upna lam bang en lehang, a up ma Muslim hih upna a nei ma in ah ama i nuntak zia le a neih khitte a um nuntakna kibang nawn lo mawk kai ve. A tua zah khat mah in ah ei thu mite zong tua mah hi pah lian hi hang. Bang hiam cih leh i upna in hong khel ahih lam hi mawk kai ve. Bang hiam cih leh tu le Muslimte in ah ama upna pen, a tamzaw in i theih mah om mah bangin ah, amau i upna tawh a beisa bangin ah ISIS mi na that ziahziah ve mate. Cikziat huai mahmah ahi ve. En i ciang lah ki-en ngam lo liang sese na ahi ve. A ngawng mah kitan setset. Tu lianin a mit tu hu lianin tua pen petsa vantan lian maw. A tua pen a bawng bang hi lo. Vasa khawng hi pek mah lo ahi ve. Mihing tang peksa vatsan. Tua pen cikziat huai mahmah le pen amau cikziat, cikziat pek mah lo hi. Hih thahna tungtawn, hih ci bang i sepna tungtawn i upna hi. Mawk kai ve. Tua ciangah Pasian mai-ah vantung gam i tun ciang i ngah ding thupha pen nak liat mahmah hi mawk kai ve. Bang hiam cih leh a tua tawh amau kihilh mawk uh hi ve. A tua pen amau upna hi mawk kai ve. Tua ciangah tua upna tawh amau nungta in cikzia lo sem ngam uh hi ve. Maw, tua phamawhsa lo uh hi ve. Tua ciangah hih leitungte i upnate i et takteh, ei mihing thu mite lam panin ah a koici ci den hiam cih i ngaihsut tampi om mawk kai ve. A hiang amau pen tua pen um uh hi ciang um cih teh mansa hi mawk kai ve. Uphuaisa uh hi. Letkhan uh hi ve. Um bek lo in ah nuntakpih uh. A nuntakpih bek lo in tua bangin ah gamta uh hi mawk kai ve. Bang hiam cih leh tua a upna in zo mawk hi ven. Tua ciangah tua bangmah in ute naute, i Khristian nuntakna ah, i Khristian upna ah zong, i Khristian bek hi kei ci ni in ah, a diakdiak i gam i lei bangah zong upna tampi om ahi ve. Buddha bata upna ahi zongin mate. Tuate ei Khristian i ci ding, ei Zomite sungah, Thang Za Kam upna ci om hi. Tuate i sanggam, ya, Pau Ci Nau cih bang om ahi ve. Tuate Lawki cih khawng mate, Dawi Bia cih khawng tampi om ahi ve. In tuate i dinmun a kipan ei i upna mahmah en to lehang, upna in a khel ahih dan kibang lo lian hi ve. I Zo ngeina kibang ei, i nek i dawn kibang ei, i omna kibang ei, i gamtat zia kibang ei. Ahi zongin i upna ciangin ah i et takteh, i upna in ah i dan hiam khat bang hiam hong khel kei na khat hong om gige mawk kai ve. Tua ciangah bang hiam cih leh tua i upna in ah hong zosak hi mawk ahihna hih ciang kilang hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah a tua bek hi lo in ah bata hi, naingan hi cih khawng om lai mate. Tua naingan hi bang pen en lehang upna nam khat mah hi mawk kai ve. Zo ding um hi mawk kai ve. Pang ding hi mawk kai ve. Tua pen a um bek hi lo a, tua pen gamta ngiat, Sihpih ngam hi mawk hi. Pawlkhatte bang a neih le lam bang pia khia kei mate. A neih kei zong hi tuan lo. Pia kei thangpai kei mawk hi. Um kei mai. Ciang zong zo ding hiang cih kei hi mawk hi. Tua a upna in bang hiam cih leh a ciasa uh zo kei sak hi. A lungsim uh zo kei bang cih leh hih tangah upna in zawhna ci mawk hi ve. Tua hi ciangah a man lo khat upna zong a lauhuai ahihna hi tang phawksak hi ve. A man lo khat ci ni. A iang a umte ni a man hi mawk hi ve. Ahi zongin ei a dangte i view pana i et takte man het kei aw hi pen. Den a i cih Muslimte bang en sang zo lo hi ve. Bang ci leh hih ci bang upna in ah mi bangmah phawk lo a cidam kei khat, a lungsim hoih khat, a gilo lo khat, a midik khat tungah a ngawng van bantan ding cih mawk pen a batai, ei batai bek hi lo in ah, lamte ci dana common sense nangawn in a sang zo lo ahi ve. Ai dia, common sense zong a sang zo lo ahi ve. A iang tua pen um mawk huai cianga ei lam pana i san theih loh man kei i cih kei hanga amau dia man i mawk sem ngam hi mawk ahi ve. Ute naute, tuni-in ah hih upna in ah hong khel takpi mah hiam? Hong khel thei mah hiam? Cih pen ngaihsut huai mahmah ahih dan. Hong khel thei ahihna tak kimu hi. Tua ahih manin upna cih pen nang na bangci up hiam? Ken ka bangci up hiam? Bang hiam ka up? Ngaihsut huai mahmah hi ve. Tua hi cianga, tun cianga, bang ci leh mi tampi hih leitungah ci ni, thuman thutak a ta a kante in ah, baitai tawh kisai in kan takte, hih Jesu pen, hih Pasian pen thuman thutak hi ci amau muh takte, a upna tak hi amau nusia a, Pasian a up a sang mi tampi om mawk ahi ve. Cihte amau a up uh man het lo cih thei loin man hi cih a sang mawk hi, a nuntakpih in kum tampi pai khin ahi ve. A tuni dong mah i gam i lei ah lawki upna khawng bang pen dawi bia ahi ve. A iang a sihpih ngam uh ahi ve. A neih lamtak mah pia kei, a lim pen ante mah mehte mah pia, a dawi a ding a, tua pen um mawk uh ahi ve. A upna in ah khel ahih manin gamtangsak ahi ve. Nei lo pipi mah piakhiasak ahi ve. Tua mah bangin ute naute, dawi bia, biakna tuamtuam, tuni-in ah, diakin ah, ei teng bang ci ni-in ah, a kiphat bale khangin i gen theih zel khat mah in ah, hih ci bangin Pasian a nungta i phawkkhak ciciat mawk pen bangzahta hampha hiam cih pen a kigen kikkik nuam hi ing ei. Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Khaih le tua ahih manin ah, tuni-in ah a ban ah i pai dingin ah, hih en ih ni, Johan a lian 3 neu 16. A tungah pen guai sim pak dih ni, Pasian hehpihna tawh hih pen bang hiam cih khat ngaihsun nuam ahih manin ah, biakpiakna sim khawm ni. Pasian in a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua Tapa a um mite khempeuh in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Amen. Hih khalan nih om ahi ve. Lian ah khalan nih kikhen ahi ve. A tungah pen a vom ci ni, a vom a eng a kimu pha lo. A iang a nuai pen a san ahi ve. Bang hang hi ci khen hiam cih leh, Pasian in a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi, a vom. Leitung mite a vom hi. Mawhna lakah om, kidiahcip, Pasian phawk lo. A iang mi khempeuh, mi vom, mi kang, Zomi, Kala, vekpi lah kibang hi. Mihing hi mawk hi. Tua mihingte kuamah leitungah nungta hi. Tua leitungah om mite khempeuh pen i vai kibang hi. I mawhna kibang hi. Mi mawh hi hang. Tua ahih manin hih leitung mite bangci, Pasian in it hi mawk hi ve. It cihte bang common, a vekpi a Pasian in a kibang, a lian a neu cih bang om tuan lo. A vekpi a kitantua it hi lian hi. Lam khat bang hi a ni cih leh universal up love hi mawk hi ve. Mi khempeuh liangko kikim a itna. Tua pen Pasian itna. Tua ciang en ni. Tua ciang tawh Pasian hong koih lo hi ve. Universal love ciang bek a Pasian hong koih lo in, bang tawh hong khen lian hiam cih leh, faith tawh hong khen ahi ve, upna tawh. Hiah nuai ah ni, tua Tapa a um mite khempeuh in kisia lo a nuntak tawntung a ngah nading ahi hi. Tua Tapa um mite khempeuh in kisia lo a kisiat loh nading ahi hi. Tua ciang hi lo hi. Kisia lo a nuntak tawntungna, nuntak tawntungna, ထာဝရ အသက် ရရှိခြင်းဟာ. Tua hi ve. Tua i ngah theih nadingin a um mite ci. Tua ahih manin dena i gen lo pen ah i upna in ah hong khel ahihna. Tua leh bangci kikhel? Hiah a um mite ci hi ve. A um mite hi leh a um lopi zong om cihna hi ve. Tua in ah Pasian in ah a um mite bek in ah nuntak tawntungna ngah ding hi. A um mite bek in ah kisia lo ding hi. A um mite bek in ah Pasian thupha sang ding hi. A um mite bek in ah Pasian in makaihna, Pasian zia tel ding uh hi. Hi ta hi ve. Tua ciangah tuni-ah a um mite in ah kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading bang, tua dente en suk lai ding hi hang. Khatna, i upna Pasian in ah mihing tapa hihna panin ah Pasian tapa hihna ah hong khel hi. Hi mawk hi ve. Tua pen hong khel theih nadingin bang, upna ahi ve. I up manin ah hih a ngah hi ve. Um kei leng hih cikmah un a piang thei lo ding hi mawk hi ve. Tua ahih manin ute naute, hih upna hanga bang thu piang mawk hiam cih leh mihing ta hihna pan Pasian ta hihna ahi ve. Hih pen maw, a piang thei lo thu ahi ve. Leitung bangzah vei kilom le phial zong a piang thei ngei lo ding thu ahi ve. Impossible i cih tua ahi ve. Mihingte lam pan a piang thei ngiat lo ding thu ahi ve. Mihing khat pen Pasian ta suak ding cih pen piang thei ngei lo hi. Tu laitakin ah pilna khang ahi ve. Tua sung panin ah en leng, tun singkung, haikung khat pen thawhbat kung suak ding cih pen ngaihsut theih om vet lo ahi ve. Maw taw, nam khat le nam khat a kibang lopi pen kipatsak theih nading om thei lo hi. A hiang tunte mipilte siam in ah phetsat cih mah om kei hi mate. Te ua mah lai la cin ah gawm nei nai kei hi. A gawm ciangah a hai zong piang thei, a bang hiam zong piang thei hi. A hiang tua pen a tuh khawng hi mai tai ve. Mite in hanciam lo mah hanciam mai ve. Tua mah bangin ah ganhing khawng hi. Bawng pen lawi suak thei lo, lawi pen bawng suak thei ngei lo. Ahi zongah kiphetsak hi mawk ahi ve. A pian theihtheih nadinga pilna khanna. Tua bek teng lo mihingte nangawn zong in mihingte van lai in ah a pian theihtheih nadinga gawmtuah in phetsat in ah pilna tawh vaihawm hi kei mawk. Tua pen mihingte hih zawhna ciang ahi ve. Ahi zongin hih mihing ta hihna panin ah Pasian ta hih theih nading lampi cih peuhmah pen kuamah tapa in a hih theih, a hih zawh ngei nading lampi om lo hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah i gen nop in ah hih pen DNA hi mawk ahi ve. Nungin zong gen khin hi hang. Mihing ta hihna panin ah Pasian ta suah theih nadingin hih pen bang kisam hiam cih leh sisan hi mawk hi. Gentehna bangin ah kei pen ka pa, ka pa le kei, ko pa ta pen ka DNA kibang hi mawk ahi ve. Ka nu sung pan suak kei, ka nu tawh DNA kibang hi mawk ahi. Ka original pen amau ahi ve. Tua ahih manin sisan kibang ahih manin, DNA kibang ahih manin ta hi thei. DNA kibang kei leh ta suah theih nading lampi om lo ahi. Maw taw. Takah bang hiam mi kep khat bawh hi thei kha ding hi. Ahi zongin ta cih tak ciang DNA kipat ahih manin, DNA kibang i cih pen family hi mawk ahi ve. Tua ahih manin innkuan ah sisan kibang i cih pen DNA pa tawh tate kibat man ahi ve. A hiang tuni-in ah i ngaihsut dingin ah Pasian ta cih mawk pen DNA a kibat kul hi ta hi ve. Denin ah pate le tate pen a kibat theihna pen mel hi lo ahi ve. Puansilh nikte in hi masa lo ahi ve. Maw taw. A thupi pen bang ci leh a sisan uh ahi ve. Tua mah bangin tuni-in ah Pasian ta ci-a i gen theih, i proof theih nadingin bang hi mawk hiam cih leh i DNA hi ve. Tua i DNA a i sisan ahi ve. Tua ciangin i genna tampi ah, hih ah Thuciam Lui ah sisan, sisan ahi mawk ahih manin Pasian in ah gansi kelsite tawh kum khat a khat vei, nih vei a sisan luangsak ngekngek. Kicing lo hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian in a tapa neihsun hong sawl hi cih pen den in ah Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua ciangin tua Pasian tapa in hong paisuk bek in ah tawlkhat hong om in ah tuate vantungah kah ci hi lo ahi ve. Bangci, amah ngiat hong kumsuk in ah a nuntakna mah hong piakhia in a si hong luankhiat takteh tua pen DNA hi ta hi ve. Pasian i DNA. Tua DNA pen hong tun i ngah theih nadingin mi khempeuhte tungah a tun theih ahi hang tung thei lo ahi ve. Den a i cih mi khempeuh i it hi. Ahi zongin mi khempeuh nuntakna a ngah theih nadingin upna hi ci-a den a i gen pen tua DNA, Pasian i DNA pen a um nang le kei in ah, a sang nang le kei in ah, tua Jesu pen ka Pasian hi, ka Topa hi ci-a i lungsim khempeuh tawh i san a i nuntakpih takteh tua Pasian pen eite i Pasian hong suak ta, i Topa hong suak ta, ei a hi ta, ama i DNA pen kei DNA hong suak ta. Tua ciang Pasian DNA le kei DNA hong kizom in sisan tawh thu kigen hi ta ahi ve. Topa in mi thadah ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu sisan nang tungah Topa in hong mu ta hi. Tua sisan hangin Pasian hong et takteh midik in hong ciamteh ta hi. Tua ciangin Pasian i DNA nang tungah om ta ahih manin Pasian innkuan a suak hi ta hi ve. Tua ciangin a baih het loh hi i cihcih pen mi sep thei lo. Jesu mahmah hong tuaksuk ngiat, hong paisuk ngiat lo hi leh tua DNA pen ei hanciamna tawh a piang thei ngiat lo ding thu ahi ve. Halleluiah. Tua hi-in ah tua DNA i ngah theih nadingin mihing ta, mimawh hihna panin ah Pasian ta, midik i suah theih nadingin Pasian DNA ahi sisan ciaptehna pen upna tawh eite in ah i san takteh i nuntakna khempeuh hong kikhel hi mawk ahih manin upna in hong khel i cihna tua hi ta hi ve. Halleluiah. A kikhel ciang bek hi lo, i gengen om ahi ve. I tangthu kikhel i cih tua hi ve. Tangthu hel kikhel ahi ve. Kei pen ka pa i ta khit takteh cikmah hun a midang ta suak thei ngei lo. A khangah a pai hi ta hi ve. Ka innkuan i, ko i, ka khang uh a pai hi ta hi. Tua mah bangin ah Pasian i DNA eite in i ngah takteh i khangah a pai hi ta hi. I khangah. Tua ciang i khang tangthu nangawn hong kilumlet hel i cih pen tua DNA hang hi mawk hi. Topa in min thadah ngah ta hen. Tua ahih manin i upna hangin ah i nuntakna khempeuh kilumlet mang ta hi. I tangthu khempeuh hong kilumlet mang ta in bang, Pasian i DNA hangin ah Pasian i tangthupi, tangthu thakpi khat innkuan sungah i nuntakna ah tua upna in hong khel hi. Nambat khatna, Topa in min thadah ngah ta hen. Nihna, hih tengah i gen nop leuleu bang hiam cih leh, bang hiam hiam Lai Siangtho sungah Efesa a lian 2 a neu 8na ah thu upna hangah hehpihna tawh gupna na ngah zo uh hi. Galati a lian 3 a neu 29na ah, 6:29, note in Khazih upna hangin Pasian tate na hi uh hi. Mawk hi ve. Pasian ta suah theihna pen i upna, upna hanga eite in ah tua DNA a kizom tangthu kikhel eite tungah hong piang hi cih tuni nambat khatna ah a gen hi hang. Nambat nihna ah upna in ah i gamtat luhek, moral character hong kikhel hi ci hi ve. Tua ciang hih pen den ah i genna khat sung hong kihel khin in ah, upna in ah Pasian innkuan suah ciang bek tawh a man hi peuhmah lo ahi ve. I up khit takteh eite pen leitungah nungta lai, kalsuan lai, gen lai, kikhawm lai, Pasian tawh kizop kul lai, sumpiak kul lai, thunget kul lai hi mawk hi ve. Tua ciang leitung mite lah note pen leitung khuavak na hi un, leitung ci na hi un hi kei mawk lai ve. Tua ciang leitungah bangci a Pasian tate mah bangin Pasian a um lo mi tampite tawh ei a nungta khawm hi ve. A kipo khawm ahi ve. Tua ciangah hiah bang hong hiam cih leh i gamtat luhet zong hong khel hi ci. Gamtat luhet, moral character pi hong kikhelsak hi ci ve. Hih pen Lai Siangtho sungah Korintu nihna a lian 5 a neu 7na ah, tua hi ciangin ah Khazih sungah a om mi in ah mi thak a suak hi. A luinate kikhel a, a thak a piang zo hi. Hi lian ahi ve pen. Tua ciang kikhelna, Pasian ta, Pasian innkuan suahna ah i gamtatna, i upna tawh i gamtatna hong kikhel hi cih pen hih tengah hong musak hi. Gamtat hoih lo pa khat, guta khat, mi thatthat khat thong sungah a kikhum ciangin ah, tua thong sungah amah hiah pawlkhatte thong mawtaw pang khawngah mu ding hi ve. Correction hi lian e. Correction cih takteh ngaih zazen ahi ve mate. Hih thong sungah omte pen ki correction ding hi. Hi mawk ahi ve. Tua cin bang a beisa gamtat lui, gamtat lui tang khempeuh hih thong sungah kipuah ding hi cin ahi ve. Kihoihsak kik ding hi cin ahi ve. A yang hih pen zah man ni a, haksa mahmah hi ve. I Kawlgam bang peuhmah leh mun dang thongte leng pen thong a kiute pawlkhatte bang a si liang bang om ahi ve. Pawlkhatte bang thong pan a tuak khit takteh a khe liam mah, a khut bai mah, a mittaw mah, a dam nawn lo a si bang om phial uh hi ve. Bang hang? Thong sungah buaihuai zaw. Thong sungah kivat, kivel hi ve, kisui hi ve. Boxing tawh kitu in, tua thong tunna pen amau le correction mun hi lo ahi ve. Tua ciang i gen nop in ah, mi hoih lo khat pen thong hong tun teh hoih lo bek tham lo a sih lawh liang zong mi tampi om hi ve. Tua pen leitung dan hi, ute naute. Ahi zongin tuni in ah i gen nop in ah, mi khat pen hoih kei phial mah ta se leh Pasian tawh hong kimuh teh a hoih lo phamawh ahi ve. Topa'n minthan hang ah ta hen. Hong hoih kul ahi ve. Hong hoih kei leh tua pa dinmun pen a kisam zaw zong hi thei kha ding ahi ve. Pasian lam pan a original, tua leh a company pen sia cih bang ngei lo, hoih lo cih bang ngei lo, a tu cih bang ngei lo ahi ve. Ahi na, tua ahih manin i Pasian a um mi, Pasian i company sungah a lut mite in a ci ahi ve. A om mi in mi thak a suak hi. Hi ta. A lui teng khempeuh kikhel in a thak a piang zo hi. Leitung upna tuamtuamte en lehang, gamtat, a upna in a gamtat uh a hoihsak ding sang a hoih lohna tampi piang om zaw cih pen i muh hi. Den i gen sa mah bang, zia bang, ya, Muslim upna khawng bang i ngaihsut bata khat ahi. Bata i cih pen hoihna ding ahi. Hoihna thu a kigen kul ahi. Zong a kigen lo hi lo ahi. Ahi hang pawlkhatte a teaching uh man lo ahih manin ah, a hoih ding hi kim lai, hoih lo beh tham loin siatna piang zaw hi. Ahi zongin tuni in ah i Topa Khazih pen a lamdangpi hi. Tua ciang Muslim te in ah lamdang a sak mahmah pen hih Lai Siangtho khawk ahi ve. Khel ding cih mawk pen nak lamdang tak hi. Pasian pen itna hi cih mawk pen nak lamdang tak hi a na cih cih tua hi ve. Bang ci leh i Pasian sungah a om mi pen kikhel lo phamawh. Bang ci leh a kikhelsak pan a hun zui a, a kisam bangbang a khel hi ta hi. Pawlkhatte in ah mi khat a pianthak tak ciangin ah thakhat thu a piangthak kikhel pah zong, a kikhel pah zong om kha mai teh. Bang ci leh tangah a om mi in mi thak a suak hi ci lian mawk hi ci mate. Tua ciangah a beisa a duhduh, a deihdeih, a zongsaknate khempeuh nusia lian a, Pasian tawh, Pasian deihna bang nungta. Tua pen mi thak suahna hi mawk hi ve. Mi thak suahna. A yang khat leuleu pen pawlkhatte bang thakhat tawh kikhel zo pak lo. Kikhel zo lo in ah, bangci ding a, damdam damdam a, hong khangkhang, hong khanglian khanglian, hoih semsem hoih semsem in, a tawpna teh hong hoih suak cih zong om thei ahi ve. Tua pen pattahna le ei lam panin ah follow up a kisapna hi. Tua ahih manin ei ah thu um mite sungah, kha sungah zong tua mah hi ve. I pianthak khit tak teh zong kha lamah i et semsem nading, thakhat thu ah zong kihat thei sam napi in, a kihat zo lo zong mi pawlkhat ki-om veve hi ve. Tua ciang bang kisam hiam cih leh, zakna tampi kisam ta hi. Thuzak hong kisam ta hi. Tua tungtawn in ah tha lala hong kisam ta hi. Lai Siangtho simsim hong kisam ta hi. Thu ngen ngen in hun lak ding kisam ta hi. Bang hanga hih pa in uh cikmah un a khang ngei lo, khang ngei lo. A bangci bawk in kan leng, hiah Lai Siangtho na sim ngei khol lo zong hi thei kha ding. Thu zong na na ngen nawn lo. Tua ciang nisim in ah i khan nadingin, i cidam nading an kisam, tui kisam. Hih tengah i kha i nuntakna, i kha ah, i kha in hong cidam nadingin tua tengah kisam na hi mawk hi ci. Tua ahih manin mithak suak hi ci lian mawk ahi ve. Mithak suak hi. Tua ahih manin hiah Samaria numeinu bang en leng, Jesu tawh hong kimuh ma a numei paktat khat ahi ve. Tua a paktatna pen nuam a sa khat ahi ve. Zongsang ahi ve. Phamawh a sa lo ahi ve. Kihuai sa lo ahi ve. A mi nangawn in a mu a, a nuihsat gawp ding amah zong mi khat i sa thei sam veve ciang, mite muh loh hun sun kala tuithawi a va pai khiankhian bek ahi ve. A iang a mawhna pen a man phamawh a sa lo ahi ve. Nang pawt pan gen ni ci lang, a kihuai mahmah dinmun numei ahi ve. Ahi zong a Jesu tawh hong kimuh takteh Jesu in kihuai sa lo hi. Zumhuai sa lo ahi ve. Mataw, pawlkhatte bang, ei, hua Jesu, hua numei paktat tawh kimu ve. A koici Pasian zong ci kha mah ding ve. Ute naute, ei nangawn zong maw, hih tengah ci pak ni. Khut dong ngente bang tawh i kiho kha ding bang, khat veivei mi pawlkhat bang ut lo pian mate. Ci ni, zum kizum ngaihsut, kihuai kingaihsut. A iang Topa Jesu en lehang, a mimawh penpen bek tawh lah paktat a om, ama i nuntakna a ciasa tawh sum a zong zawzen khat nu hi. Ahi zongah Pasian tawh hong kimuh takteh bang, Topa in a nuntakna khempeuh tel lo ahih manin, a tomin gen leng, tua tungtawn a nuntakna pheksa hong kikhel lian ahi ve. Hong kilamdang pah vilvel hi. Bang hang hiam cih leh, tua company neipa, a bawlpa, a thak a suah theipa Pasian tawh kimu mawk ahih ciang, Pasian a deih tawh pen haksa peuhmah lo hi. Bangci, Topa in a lungsim teng thei, a nuntakna teng thei, dam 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 hong gen takteh, a tua nun a tawpna, hih pa Messiah hi ci ci mawk lo maw? Mi lamdangpi khat hi mawk lo maw? Hong thei ta. A tawpna teh bangci, hong up loh phamawh hi ta hi ve. Bang hang hiam cih leh, midikpa tawh kimu hi ve. Nuntakna neipa tawh kimu hi ve. Hong bawlpa tawh kimu hi mawk hi ve. Ama nuntakna mah, amah mah in zong bawl thei nawn lo, amah mah in zong puah thei nawn lo a bawi hi ta hi ve. Tua ciang tuni-in ah i nuntakna ah i gamtat luhek ei mahmah nangawn zong puah thei nawn lo. Ki-awk kei ta. Suahtakna ding zong lampi om nawn lo. Thei lo, hih pen suahtakna ding lampi thei nawn lo. Hoih lo hi cih thei kei napi-in ah suakta zo nawn lo. Ki-om lua hi ve. Diakdiakin ah hih gamtat luhek, nek le dawn, zongsang a om mite, a kiman khate ci ni, tua tawh a kizom khate, suahtakna ding baih lo kha ding hi. Zongsang khin ta hi. Tua ahih manin tuni-in ah ute naute, tua Jesu tawh i kimuh masiah pawlkhatte bangin tua tawh sihlawh zawzen ahi ve. Ahi na. Khat veivei, ei a zang lote ci pak ni, ei zang lote a lawmlawm buang, pasawm do zo lo maw, i ciang lawmlawm thuak zo lo maw, kici tangtang thei ve. A dang gen kei vo. Za teptep khat hi zong a suahte a khahkhiat nading haksa sa mahmah hi ve. Inn lam khawng bangah, hih khawng bang en leng pawlkhatte bang mawtaw tung kha bang za bang khut vava zezen, mate khu vovo zezen, en a mawtaw khu sak le amah a khu na hi zaw hi ve. Te tam kei. Khah zo lo. Ciang le a tuate in amau amau namtui sa hi. A iang ei bang pah pai la namsia lua kisa ei bang kithuak zo lo ahi ve. Tua ciangah tua banga zong sa hoih lohte khong lakah i pai takteh ei a zang lote in pen thuak kha kisa hi ve. A iang amau namtui kisa lele. Nupa bang le amau a zang khawm le kisenpi mahmah lai mate. A zang khawm lo le thepkhat bel zong buai thei kha ve. A zong zang khawm le senpi le. Cinopna tuni-in ah tua banga zong sa hoih lo suahkhia zo lo dinmunte nangawn zong Topa tawh hong kimuh takteh Topa in a vekpi a thak buai in ah a thak a piangsak a khelsak Pasian hih tengah i upna in ah hong khel hi cih pen hih tengah a kaunte kibuai ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Hih numeinu i amah mah a zongsak pan a khel zawh loh dinmun panin Topa in hong khel taktak, khel takpi ahihna hih tengah hong mu hi, kimukhia hi cih tua hih tengah phawk hang. A ban a pai ni in ah a tawpna ah, a tawpna ah, tua ahih ciangin ah Khazih sungah a om mi in ah mi thak suakin a luinate kikhel hi ci. A thumna, upna in ah hamsiatna panin ah thupha a dim let ah hong khel hi ci ta hi ve. Tua ciang i upna pen Pasian, mihing ta hihna pan Pasian ta cih ciang bek hi lo hi ve. Tua ciang i gamtat siatna pan gamtat hoihna ciang bek ah leitungah cih banga, mei banga mite muh theih ding ciang dinmun ah Topa in eite hong koih zenzen lo hi ve. Bang dinmun ciang hong koih hiam cih leh a dim let thupha i cih cih tua pen tu kuma i pulak ngekngek teng pen Topa in a tua ding zong tua thupha i upna sung a na koih gige hi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hong khel hi ci. I lungsim, i kha, i pumpi damna, hamsiatna pan ci. Ngeina bang Balaam bangin ah, Balak kumpipa in ah Balaam kiangah hih Israel mite hong hamsiatsak in, cial kei mai hi ve. Amah zong kumpi mawk ahih ciang bang kihta kei mai, a mai ven nuam kei mai. Hih pen hi thei kha mah ding, hi thei lo ding, thei lo. A iang kumpipa sawl hi mawk ahih ciang pai, hamsiat kei mawk hi ve. Hua Pasian mite hamsiat kei mawk. Hamsiat hangin ah bang ci? Topa in ah a minggalate pen hamsiat ziahziah, tua a minggalate khempeuh minggala in ah Topa in khelsak hi ci mawk hi ve. Halleluiah. Tua hamphatna, tua hamsiatnate khempeuh hamphatna pia Topa in khelsak ci mawk hi. Tua thupha, tua hamphatna thupha Topa in hong pia hi ci tengah mu hi a. Tua ciang Johan a lian 10 a neu 10 sungah, kei ka hih leh tuute nuntakna ngah tham loin nuntakna a dim a ngah nadingin kong pai hi. More abundantly, overflow hi sa se dai pe. Abundantly. Tua thupha a pia ngiat dingin ah kei hong sawl hi ci tengah a tawpna Topa in hong lak hi. Khai le guai, tua ahih manin la in zong sa hi ve. La in zong sa hiam? I sapna, hauhna, lungnopna, damna kong pia zo hi. Nan mate, la in sa hi ve. Hauhna kong piaksa hi, damna kong piaksa hi. Mataw, tua tabang lungnopna kong piaksa hi. Hong pia khin ing ci hi ve. Bang ci lai, zong in, na mu ding hi ci lai ve. Na zon leh na mu ding hi. Tua Lai Siangtho sung hi takteh kum 12 silawng natna numeinu nungak zong Jesu kiang a zuat takteh damna ngah ahi ve. A iang hih thu en pak leng Jesu tua hun a om laitakin mi dam lo zong tua city sungah bangzah om ding kigen thei lo ahi ve. A dangte na dam lohpi in dam lo ahi ve. Hua zat a huamte zong dam tuan lo ahi ve. A iang a dam kua a kigen hi record a om pen bang, Jesu kiangah upna tawh a painu bekin damna ngah ahi mawk ahi ve. Halleluiah. A zongnu in damna ngah ahi ve. A kannu in damna ngah ahi ve. Tua ciang hih tengah na zon leh na mu ding hi. Tua na zon leh na mu ding, na mu ding a cih pen bang hiam cih leh Jesu a na genna ahi ve. Cinopna, tua hauhna a neipa, tua damna a neipa, lungnopna a neipa maw, leitungah a om khin hi. Hong pai khin hi. Amah mah in a nuntakna pia khin hi. Tua pa hi ve. Na zon lohpi in, na kan lohpi in, na naih lohpi in, koici bangin nang tua thuphate ngah thei ding na hiam? A na ci hi mawk hi. Bang ci leh Tua i Topa pen i thupha nak hi mawk hi. I thupha nak hi. Hih tengah tua ahih manin ute naute, Lai Siangtho sungah Topa sungah lungkim in, amah in lungdeihna nang hong pia ding hi. Ka lu sathau hong nilh a, sathau a dim let hi. Ka hai a dim let. Hihte pen Topa in leitung i nuntak hun sung mahmah nangawn ah eite adingin ah hong piak tua kha thupha bek hi lo, lei thupha zong a na pha lua na hi mawk hi ve. Halleluiah. A hiang pu hun tute pawlkhatte in ah hauhna thu bekbek kigen in thupi mahmah. Pawlkhatte bang hauhna thu gen ding hi lo hi. Tuate pen Jesu thawlna bek gen ding hi. Hong hi khin lo zel hi. Pasian i ka zawnkhalna note in hauhna na ngah zo hi. Ka liamang note in damna na ngah zo hi. Tuate pen mittang a mua khut a lawn a i pumpi i khansa dia Topa a thuakte hi. Ei pawlkhat le tua hauhna pen a ya ding hi. Nak man lua hi. Ahi zongin tua tengah pawlkhatte in bang nusia diam, gupkhiatna thu gengen hi nawn lo hi. En i ngah nen pha zo. Tuna bang Pasian hauhna, Pasian nopsakna en i zat ziahziah ding hi. Tua gupkhiatna thute gengen hi nawn lo. Tua en i ngah khin pha zo. Innkuan i ngah kicing khin ta. Ute naute, tua bang hi lo hi. Gupkhiatna pen number 1, Pasian usapi mawk hi. Nihna ah tua hauhna le thuphate Topan hong piak i zon le i muh i ngah ding. Na zon kei le tua omsa khat pen cikmah hun in ah ngah ngei lo ding. Tua teng tun theih nadingin bang ci, na lungsim deihna nang hong pia ding. Bang, Topa sungah lungkim in. Mawk hi. Lungkim ngeingei lo. Phamawh sa ngei lo. Pasian biakpiakna sung nuamsa ngei lo. Kin masak a nei lo. Pasian sungah lungkim ngiungeu ci. Dena naupangte la sa ve. Mundangah ni 1000 ka omsak in, Pasian sungah ni khat ka om lo manpha zaw hi. Tuate khong nak namtui lua hi ven. Tua pen lunggulhna hi ve. Maw, tua lungkim in i cih tua hi ve. Na lungkim ngiungeu ciang bekin ah na lungdeihna hong kicing pan ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah tua a lungkim ngiungeu ciat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pa Mungpi nang i a man kahto inla la i sa ding. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah hih thute upna in ah hong khel hi i cih tua hi mawk hi ve. Hong khel taktak hi. Hong khel nadingin bang, Pasian ta suah theih nading tua upna in hong khel hi. Nihna, leitung mahmah tatsiatna pan zong hong khel Pasian hi. Sia Do Khup in zong gen thei sia lai mate. Hei. Gamtatna om lo upna in a si hi. Piangthak mite a ding hi mawk hi. I pianthak khit takteh i gamtat hoih ding kisam. Mite in hong ngen ta hi. Hih pa piangthak in a cihcih pen Pasian a lunggulh mah hiam? Maw taw. Biakpiakna sungah nuam a sa mah hiam? Pasian a kan mah hiam? Hi mawk hi ve. A Pasian ei bang ngen un, mi in hong en hi ta hi. Mi hong et eite hi ve. Halleluiah. Koi, ding to dih ni koi. Halleluiah. O da ka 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 si. Kiniamkhiat in ka zonna mun, a tawntung ka tun nopna mun dang i om sang manpha zaw. Topa nangma khe bung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sukhiatna, manhing teng tuisuakna, Topa na khe bung ka hih bang kong zon ciang sang. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khe bung kong zon ciang hong sukik hong gamto. Na ang sungah nong pom cipih, na khe bung ah a tawntung nuamsa hi. Lungsim tamzan ciang damna mun, no punda Ute naute, khat hong gen nuam ing. I tawp nadingin ah, i zawh nadingin ah, khat le khat thupha kipia ni, thu kingaksak ni. Vai tampi zong nei kha ding, i gen ngam loh zong pawlkhat om thei kha ding. Tua ahih manin, hiah a mai-ah hong pai ve ua le guai. Zong, ei, hi tak kicing takin ah, hun ngah thei la lite, hong pai ni maw. In khat le khat thupha kipia ni. Thu kingetsak ni nei guai. Halleluiah. Topa'n hih ci bang hunte manpha takin ah, ama min tawh zat theih dingin hong pia ahih manin ah, khat le khat thupha kipia, thu kingetsak ni. Guai na kilen lo. Innkuan peuhmah na kilen kei maw. Innkuante bel amau inn ah zong kingenngen khin lel ahih teh maw. Halleluiah. Bang bungpi na zong pai dih uh. Ula, ula. Bungpi nang wan na pai uh. Hei, Pa Pau nang hi lamah.